Bo skucha testimonio durante siman, yamada, ruman, Dios a kontesta, Dios ta real, Dios ta bibu. I ta bo tambe awe meinta smak i sa ku Dios ta bon. Mi eksperensha awe meinta manifestashon di poder di Dios. Un hende tin un debil luchando ku bisio, ku rasgo di karakter, bo a primindi bo mes un kantidat di kos, pero bo no tin forsa. Un hende bou di atake di demonio, awe ku Dios a bisa boso lo tin outoridat pa saka demonio, kura enfermonan emoshonal, hendenan heridá, hende ku bida a heridá, ku a pasa kosnan difísil, awe Señor bisa bo, Mi ta Dios ku ta bai kambia bo sirkunstansianan. Mi ta bai habri kaminda, mi ta bai hasi un kos nobo. Mi ta habri riunan den bo desierto. Den e nòmber di Hesus, kos ta bai ta mesun kos. Stòp di kòrda ayera, pasobra boso ta risibí poder. Dios bendiciona bo Romeita. Nos ta clau Dios pa bo bin aden haci bo cosa Romeita Señor. Danki Señor. Adoracion ta di bo alabanza ta di bo Señor. Danki Señor pa bo presencia. Nos ta bo tur e gloria Señor. Danki Señor. Yes God. You are so deserving, my God, my God, my God. No other name comes close. Thank you, Señor. You are so deserving God. Tur honor y gloria sea na bo Señor. Den tur siglo y siglo. E pueblo di Dios ta bisa, Amen. Mas bo ta scucha awe meinta, si bo tambe ke experiencia awe. E ultimo palabra di Jesus. Bo sa tin bia ora hende su dianan ta yega, e ta papia kosnan ke ke pa bo keda kòrda. Awe tema ta boso lo risibí poder. Ora ruman bo ke poder pa triunfá riba bo mes, pa bo ta e hende ku Dios a proponé pa bo ta. Danki Señor, danki Señor. E riba dushi mainta aki, djasabra dia 21 di sèptèmber aña 2023. Riba dushi mainta aki, den e nòmber di e Dios di diosnan. Ku nuebe or i djeshete minüt. Den nòmber dje gran Elohim, e gran Yahweh, e Dios di diosnan, Señor di señornan, Jehová, Esun poderoso den bataya. Riba tur kos Esun ku awe meinte los e awaseru yobe den lugá aki. El a primintí, el a garantisá, den nòmber dje Dios di diosnan, Jehová den tur su dimenshon, Esun poderoso den bataya. Su di proveé abundantemente, tantu e awaseru tempran i awaseru lat. Esun ku ta bai yena e mangasinanan ku mainshi i zeta, Spiritu di Dios, obviamente. Den nòmber dje Dios ku por intervení, esun Todopoderoso, Rei di reinan, Señor di señornan, Jehová ku ta nos pas, esun ku ta duna nos di su presensia, e Jehová ku ta diskuta su Espíritu. O e Jehová awe mainta, nos Sanador, nos Proveedor, nos pas, nos goso, nos viktoria, e gran Amitá, den e nòmber poderoso di Hesus. Jesucristo nos Señor, ora e Palabra ta bira karni habitá meimei di nos, komo e unigénito Yu di Dios yen di grasia. Ora ta bini e parsementu di karni di piká i komo ofrenda pa piká, Hesus nos Señor. Den nòmber dje Salbador Hesus, den e nòmber di ke den salbashon, pasobra ta e método di salbashon, e plan di salbashon, nos supstituto pa salbashon awe meinta. Den e nòmber maravioso di Hesus, ku den su presensia demonionan ta tembla, ku kaminda e drenta malesa tin di bai. Kaminda yega débil lo bisa mi ta fuerte di bèrdat den e nòmber di Hesus. Ma den nòmber di e Konsolador, ora ta bai di mi ta manda e otro Konsolador. Lo e ta ku bosnan, lo e ta den bosnan. I tur loke Ami a bisa boso, e lo revelá, lo rekordá, lo mustra bo kosnan ku bo bo no a mira. Obviamente, Spiritu di Dios ku lo ku ta riba Hesus, ku a dun'é outoridat pa reprendé demonio, kalma tormenta, lanta hendenan kibrá, restourá kurasonnan kibrá, saka hende di posa di perdishon, pone nan pia riba baranka, salba nan di perdishon i morto eterno i kondenashon. Tur loke hasi siegunan mira futuro, duna speransa na desesperá. O, awemente, Spiritu ei ta moviendo e lugá aki, awemente, Spiritu Santu. Danki pa ta meimei di nos. Nos ta sinti bo presensia, Señor, i mi sa ku awe bo ta kambia atmósfera i hasi kosa maravioso. Mi ta saluda bo, kerido oyente, awe mei desea bo un felis, bendishoná fin di siman, felis djasabra i un bendishoná dia di sosiegu di Señor. Ku e Dios ku a santifiká, e Dios ku a bendishoná, E Dios ku a sosegá duna bo di Su pas awe mainta, duna bo di Su bendishon awe mainta i apartá bo un biaha mas pa kos ta bon speshal santifiká bo awe mainta den e nòmber di Hesus. Bo ta sintonisando awe mainta e diferensha rònt bo dial pa loke ta e radio emisoranan 92.7 FM Radio Delta Ta transmitiendo frekuensha modulá di 92.7 megahertz. Bo ta den e Ora di Poder. Siguiendo awe den página di Facebook Ministerio Ora di Poder, e movementu di e momentu aki, pasobra boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bini riba boso. Djeinan e nòmber Ora di Poder, pasobra nos ta kere, nos ta konvensí Ku nos den e era di efushon, e ora di yobida, e ora di kosnan grandi, ku Señor a bisa, Mi ta hasi e awaseru kai. Ta bai tin zeta, ta bai tin mainshi, ta bai tin kosnan maravioso. Awe mi ke invita bo un mainta ekselente di mira manifestashon di poder di Dios pa salba, pa restorá kasnan, restorá kurasonnan kibrá, restorá soñonan, lanta hende tumbá abou. Drecha trese kurason di tata na yunan i di yunan na mamanan. Un movementu di Dios a bin pa duna, hasiendo e kana den vershon nobo di nan, kana den nan yamado selestial. Mi ke invitá bo awe mainta pa Señor deklará un aña agradabel den bo bida, pa hiba bo na kosnan nobo. Minister Ora di Poder atraves di Facebook, Ora di Poder YouTube, òf tambe Radio Delta nuebe dos shete FM. Oh Señor, mi ta laba bo awe mainta. Mi ta bo sirbidor awe mainta, mensahero di Señor, evangelista bo ruman Aisha Licenia, djis kompañá pa intersesornan i mi ke bisa bo Señor ta hasiendo maravia. Invitando bo awe mainta, deseando ku e palabra di Dios Mas ku desea den e konvikshon ku e palabra ku Dios te papia na bo awe mainta lo no bolbe bèk bashí. Si bo por yega, yega. Dikon? Kaminda dos òf tres ta reuni, Palabra di Dios ta bisa, lo mi ta meimei di nan. I kaminda e Spiritu di Dios ta, kaminda Hesus tabata ta, i kaminda e Spiritu ku ta riba dje t'ei, ruman, kos ta sosodé, kosnan bon. E Spiritu di Dios ta riba mi, i el a ungí mi i apartá mi pa prediká libertat na esnan oprimí. Tin un hende oprimí dor di strès, preokupashon. Bo karga ta pisá, bo karga ta duru. Awe ke bisa bo, mi ta besi kosnan maravioso den bo bida. Tin un hende bo karga emoshonal ta pisá. Tin un hende bo karga di famia ta pisá. Tin un hende bo karga finansiero ta inmensamente pisá. Ma tin un bo karga di kulpabilidat i debilidat ta pisá. Tin un hermenda bo karga emoshonal. Tin un ku spiritualmente bo ta asina debil i kargá, bo pèrdè hasta bo bo kurashi, bo smak. Pero awe Señor ke bisa bo, Mi ta bai hasi diferensha den bo bida den nòmber di Hesus. Hasi plan pa bo ten awe den e gran tema, Boso lo risibí poder ora e Spiritu Santu bin riba boso. Dios bendiciona bo obviamente abo cu ta celebrando bo aniversario, bo cumpleaños of celebrando cualkier aniversario cu Dios bendiciona bo cu bida abundante. Cu esun cu a priminti cu lo mi bendiciona bo, esun cu a priminti lo mi lo bo busca mi aña bo. Boso lo boso lo busca mi aña mi. Ora boso busca mi entero boso curason cu obviamente bo ta busca Señor. E revelá su mes i bendishoná bo ku bida, ku salud, ku abundansia den tur área di bida. Ku den tur si dje palabra bo prosperá bo mei den e nomber di Hesus. Pa un ku ta enfermo, enfermo, un kebranto di salud ta obviamente ku Señor su man restaurador por ta riba bo, deskansá bo, lantá bo, rekuperá bo. Pa bo obviamente kiska e malesa ta terminal i no tin speransa of e ta króniko, ku Dios da bo forsa i grasia pa karga. Ma riba tur kos kòrda obviamente. Nos tur lo bai di un manera. Algun ku kanser, otro ku preshon, otro sin den aksidente, otro simplemente drumi keda sin lanta, sin sinti nada. Pero pago di piká ta morto. Ma esun ku kere den Hesus, Hesus ta bisa, Mi ta e resurekshon i mi ta e bida. I ora el a bai Kalvario, el a muri ku nos pikánan, pa nos pikánan. Ora el a lanta riba di tres dia, el a krak morto eterno, el a kòrta morto eterno si un soño temporal. E di, Mi ta e resurekshon, mi ta e bida. Esun ku kere den mi komo Salbador, aseptá mi i lo no muri. Lo no muri, pasobra mi ta e resurekshon i mi ta e bida. Lo no muri nunka. Pasobra lo bo tin e don di bida eterna. Bo bida skondí ku Cristo den Dios te ora e Señor mes baha, ku den gloria i magestat ku e trompèt di Dios i bos di arhangel, esnan ku muri den Cristo lo lanta, i esnan na bida transformá den un instante, un ser abrí di wowo. Kere den Dios sabiamente, pone bo konfiansa den dje. Bo no tin otro salida, bo seguro di bida no ta bal la pena. Bo seguro di obviamente pone bo confianza den e Dios ey. Nos bisa bo tambe for di awor nos bay habriendo e atrobe e e e bentana, abriendo e porta e hendenan cu kisas no por yega. Pero ki oracion te den bo cas. Ke caminda di Señor yega den bo cas, drenta den bo cas cu mensahe di salbacion. Pa bo por solicita y nos ta armando un ekipo di trabou, homber y muher yena cu poder y presencia di Dios cu lo haci diferencia ta den bo cas. Den e nomber di Jesus, un dje motibonan obviamente tambe nos ta ekipando e pueblo di Dios pa sirbishi. Señor ta yama algu como pastor, como anciano, como lider, como evangelista, en fin, pa ekipa. E santunan pa sirbishi debe ta eksaktamente loke nos bai hasi den lugá aki obviamente, ekipá e santunan pa sirbi Señor. Dios bendishoná bo obviamente. Pa bo kalanta obviamente emoshonalmente kosnan ta riba abou, un hende den un tormento, den un krisis obviamente bo ta emoshonal, bo ta finansiero. Un krisis kaminda bo relashon a kaba, kosnan ta difisil i kompliká. E flecha dje enemigu a alkansá bo matrimonio, bo relashon di pareha. E flecha na dal den bo yu, dal den den un ser stimá di bo. O tin obviamente bientu a bòltu den bo finansa, tin ku spiritualmente den bo relashon ku Dios kosnan a bòltu. E hende ku tabata alabá Dios ku goso, e instrumento di Dios den pasado. E hende ei ku tabata sigur ku Señor dundu kuné, pero b'a kai, b'a deskurashá, b'a desanimá, bo ta e bou tumbá, kibrá, sin speransa. Awe mi ke invitá bo eksperenshá e poder, e gloria di Dios den e lugá aki den e nòmber di Hesus. E ta bai ekstendé su man i reprendé bientunan, reprendé tera ku chi bin awe mente eksperenshá. Boso lo risibí poder i un toke awe meinta. E poder touch, heal and deliver. Oh, mi ta kla, nos ta kla awe meinta, Señor, pa un manifestashon grandi di bo poder. Oh, Papa, awe meinta kisas bou di lágrimanan tristu i deskonsolá, morto di un ser stimá awe meinta. Kisas su hende obviamente lamentando pèrdida di un relashon di balor, pèrdida di un yu, pèrdida di separashon, hende ke bai biba afó, enfin. I bo ta den soledat, den depreshon, ta mi orashon ku e Dios ku kaminda yega ta kambia lamento den baile, kambia tristesa den goso, seka lágrimanan, kambia lágrimanan di tristesa i doló. Pa lágrimanan di goso i viktoria. Mi ta invitá bo obviamente bin smak i sa ku Dios ta bon. Mas ku siman pasá, na final di tur dos servisio, tantu djasabra mente, esun di adorashon i alabansa partikular, i esun di evangelismo djadumingu mente, bo por mira hende bou di lágrimanan drenta. Hasi orashon pone mannan santu riba nan. Mira hende sali alivia, restaurá. Dios ta bolbe ripití Isaiah e meintu un bia mas. Abo kibrá ku no ta mira salida, abo na asina difísil, bin awe pa orashon poderoso, ruman. E ta haci diferensha den bo bida. Abo tumba abou luchando ku bisio, ku debilidat kisas, rasgo di karakter, bo no ke ta asina aki mas. Bo ke un mihó vershon di bo. Tin kosnan den bo ku bo a heredá òf kultivá, kosnan ku a pasa den, ku a troumatisá bo. Si un hende kisas rabiá, un hende awe mei sin dominio propio, un hende frustrá, un hende ku bèrgwensa, un hende ku kompleho, awe Dios ke bisa bo, Mi ke hasi di bo un hende nobo. Mi ta bai habri kaminda. Mi ta biba bo nesi. No keda kòrda ayera mas, pasobra mi ta bai hasi un kos kompletamente nobo den bo. Mi ta bai hasi awaseru kai den bo bida. Bo tera seku ta duna fruta awe mainta si bo ta konektá. Bin awe mainta pa Dios hasi algu nobo den bo bida den nòmber di Hesus. Bo lanta bo awe mainta na bo viktoria. Duna bo dominio propio. Hasi di bo e hende segun e kurason di Dios. Hasi pa si bo kana den bo yamado selestial. No konformá bo mes ku e bida mediokre aki, spesialmente kristiannan tambe, e por un bida mediokre, derotá, sin poder, sin viktoria. No, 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 ta tempu pa viktoria. Ta tempu pa mira manifestashon di poder di Dios. Bin bou e mente, spesial momento di orashon poderoso. Pasobra Señor Spiritu di Dios ta kinan. Ku Dios bendishoná bo. I pa tur otro petishon ta mi orashon, ku e Dios ku ta kambia sirkunstansia, e Dios ku bo manda awa seru den bo sekura, e Dios ku bo habri kaminda kaminda ta será awe meinta, intervení. Ki bo por spera djis mi ta bai duna bo e aperitivo, appetizer, habri bo apetit. Pa djis e palabra di Dios awe meinta, esun ku no por faya ta pronunsiá, Boso lo risibí poder. I no kalke poder, no di hende, poder dje Altísimo, poder di Spiritu Santu, ku ta poder sin límite, pa wòrdu yená ku e plenitut di Dios, yená ku e amor di Dios, e miserikòrdia di Dios, e outoridat ku Spiritu Santu ta duna awe meinta. Dios bendishoná bo. Pero pa tur kawemente bo tin mester di poder. Bo bisa, Señor, kambia atmósfera den mi kas. Habri un kaminda nobo, Señor. Seka mi lágrimanan. Hiba mi n'e otro banda, Señor. Mi n'ke ta asina aki mas. Bo tin mester di un milagro, un toke di poder awemente. Kuminsá yama e númeronan di orashon awemente, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho. Sero un 20. Ocho seis nuebe 21 50 i tres bia ocho sero un 20. I kake komentario bo tin abo kisas ku ta skuchando via Facebook si bo tin si bo tin kualke pregunta bo ke mas konosé palabra di Dios bo ke entrega bo bida na Kristu mand'é den messenger nos lo tuma kontakto ku bo siguramente i hasi un follow up. Nos mira asina tantu hende dis manda un mensahe, nos ta yama nan i kosnan grandi ta pasando den medio dje pueblo di Dios. Nos ta laba bo, Señor, awe-meinta. Termina bo awe-meinta e meditashon dje Palabra di Dios awe-meinta, preparando bo segun sòrg pa bo tene tempu bo pa bo partisipá den adorashon i alabansa tambe, pasobra Dios ta maravioso. Bo mira Dios manda yera un un un. Pidi Señor masha dia manda musiconan pa e e team di alabansa ta completo Señor. Danki Señor bo presencia memey di nos awe oh Lord move in this place yes God. Nos ke mira bo gloria mas Señor. We know that you are bo ta memey di bo pueblo Señor. Bo ta aki Señor you are here. You are here, God. Thank you for being in our midst. Thank you for being in this place, Lord. Lord, move. Lord, touch. Lord, save. Lord, heal. Oh, my God, my God, deliver, Lord. Bring them today, Lord. Nos ta lesa obviamente Isaías capítulo 43. Isaías 43. Awe Señor ta papia asina aki, segun se prepara. Isaías 43, 18, ku ta e mandato ku nos a haña na 2022 pa e ministerio. Esaki ta e mandato ku Dios a duna. Señor ta mustrando ku e ta kumpli. No rekordá e kosnan di ántes, ni keda pensa riba kosnan ku ya. a pasa. Tin hende bibando den bo ayera. Tin hende ainda lamentando ki a pasa den pasado. Tin hende awe mente berdad bo ta sufriendo hopi pasobra kosnan ka pasa ku bo den pasado loke un mamai, papai a hasi, abuelo, un abusador, mi no sa. Bibando ainda doló, tristesa, loke un ex, mi sa ex kiko, un ex a hasi, un ex maestro, un ex pareha, un ex, tin bien ku ni t'ei mas. Un hende ku a pasa den kosnan difísil den e bida aki i te awe bo tin heridanan ku ta sangra. Te awe bo tin, ruman, herido sa kapus. Te awe bo no por avansá den bida. Pasobra bo a pasa tantu kos i bo ta na wèrki, bibando un bida mediokre yen di tristesa, doló, lágrima, frakaso i derota, kompleho, miedu i inseguridat. Awe Señor ke papia na bo, yena bo nòmber awe, e ke bisa bo, Stòp di kòrda kosnan ku a pasa ántes. I no keda pensa, no keda pegá den ayera. Pasobra mira, atenshon, tende! Abo ta skucha mi, tende, ta bisa bo ainda, tende, mira, tende. Ami, e gran Ami ta, e Dios ku ta rekonstruí, e Dios ku por forma bo un bia mas, esun ku a bisa mi por kohe e pida pidanan di e pòchi di klei form'é un bia mas. Mi por kohe klei ku a frakasá den mi man. Esei ta bisa esun ku a forma, ku a duna bida. E ke bisa bo awe mainta pasobra mi ta bai hasi algu nobo. I ora e gran Ami ta aki bisa mi ta bai hasié, su palabra no por faya. Su palabra no ta faya. Ai mi ta testifiká ku Dios su palabra ta sí i amèn. E ta mester algu nobo den bo den e nòmber di Hesus. Stòp di lamentá, stòp di yora. Lanta bo bin awe mainta pa un manifestashon. Awe nos lo resa pidi Dios. Spiritu Dios lo move den e lugar pa restourashon, pa sanashon, pa mira heridanan kurá den e nòmber di Hesus, pa un spiritu di salbashon i di mira. Mi ta mester algu nobo. Mi ta biba bo n'e otro banda, ruman. Mi ta yuda bo kana den bo yamado selestial. Mi ta bai manera e mensahe di siman pasá, mi ta bai hiba bo den awanan mas hundu pa bo kohe piská ku bo no sa na unda buta. Mi ta bendishoná bo, habri bentana di shelu, bendishoná bo den tur área di bida ku lo bo no sa ni na unda buta, mi ruman. O awe ki bisa bo, mi ta mester algu nobo. I e asuntu aki e ta bai sali na kla. Boso ta ripará, bo ta kere esaki awe mainta. Awe lopi nos lo no mira mira pa falta di fe. Si awe bo ta kere, si algu bisa Señor hasi un kos nobo den mi Señor. Mi pasado ta ferfelu. Awe tin hende bibando bidanan mediokre, bidanan tristu, bida frakasá, bida di lamento, bida di yora. Bidanan di depresion, soledad, biba di ansiedad, yen yen di stress. Awe ki bisa bo, mira, mi ta bay traha karetera den tera seku. Mi ta bay habri kamindanan pa bo. Loke bo wowo no a mira, bo orea no a tende mi ta bai hasi pa bo awe mainta. Pasobra mi ta bai habri riunan den bo desierto. Tiene awe mainta bin sa kiko bo bo ta mete den un desierto, e luga seku, e luga kalor, e luga ku parse un forno. E dianan bo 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 por komprende e luga ku parse di bèrdat un luga di kolebranan venenoso. Un lugá di tormentanan di santu, un lugá di doló, un lugá di situashon hopi atverso, un un lugá di sirkunstanshanan hopi, hopi desafiante. E ke bisa bo awe, Mi ta bai habri riu, mi ta bai hasi awa kore. I e ta bisa ora ei, E bestianan di mondi lo glorifiká mi, e chakalnan i avestrusnan, pasobra mi a duna awa den e tera seku i riunan den desierto. O awe ke bisa bo, Joel ta bisa asina aki, Joel ta bisa asina aki, Joel ta bisa, Lo mi, i lo sosodé ku den e dianan ei, lo mi manda awaseru, tantu e awaseru tempran komo e awaseru lat, esun di otoño, esun di primavera. I kosnan ekselente lo pasa, lo tin kosecha, lo tin mainshi, lo tin zeta. Señor ta bisa, boso tinashinan lo ta yen. Mi ta bai hasi algu nobo. E di, i lo sosodé ku lo mi basha mi espíritu riba tur karni, riba e hòm, mi yu hòmbernan i mi yu muhénan, i maravianan lo pasa, kosnan ekselente lo pasa. Mi ta konvensí ku nos ta den e seizon, nos ta den e era, den e momentu. E di mi ta pará na porta, mi ta bati. Si e kondishon ta kla, ta si'e ku bo awe mainta. O awe mainta, Señor, i bera ora bo spiritu a ba. Kosnan maravioso a pasa. E disipelnan a sali prediká e evangelio ku gran poder i gloria. Multitutnan a bin na Hesus. O siegunan a mira. Awe tin un no ta mira futuro, bo ta bai mira kos ku bo no a mira promé. Lamnan, hende paralisá, awe mainta bo goso ta paralisá, bo matrimonio ta paralisá, bo yunan ta paralisá, bo yamado ta paralisá. Bai entregá, bai give up riba bo soñonan. Palabra di Dios ta bisa bai tin vishon i soño. Awe mi ta invitá bo bin, pasobra e tema ta, Bo ta risibí poder. Den e nomber di Jesus, Spiritu Santo, bawe mei den forma special den lugar aki, Señor. Owe mei ta bisa ora ei, lo bo tin un vision. Mi ta mustra bo. Mi ta mustra bo cos bo mira prome. E, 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 e di ora ei, lo tin vision. Mi ta mustra bo cosnan grandi, cosnan maravilloso. Yahweh ta bisa bo, Spiritu di Dios ta riba mi, i ora Spiritu di Dios ta bai riba bo, i riba su pueblo awe mainta, maravianan lo tuma lugar. I lo mi hasi maravianan den shelu i riba tera, i e nòmber di Dios ta glorifiká. Mi a mira un movementu meimei e pueblo di Dios. Siman pasá mi a mira un soño kla kla. Mi a mira multitutnan ta bin na Señor, i mi a mira hende ta hasi orashon aki ku otronan, hende poniendo man riba enfermonan. Tabatin un manifestashon di poder, i e ta bai ripití den nos dianan. Den e nòmber di Hesus, esei ta mas ku un soño, vishon. Un otro mensahero di Señor ta konfirmá e mesun kos, i den e dia mi a mira un movementu meimei dje pueblo di Dios. Enfermonan a wòrdu saná, hendenan kadená a wòrdu hasi liber, hendenan mará na depreshon, soledat, bisio, a na libertat. Bo ta kere Dios awe mainta? P'esei amo ta puntra, boso ta repará esaki awe mainta? O Dios, mi ta alabá Bo pa loke bo ta bai hasi. Awe mainta Su palabra ta. Wak kuantu teksto papia di, Mi tin tur outoridat, i di boso lo risibí poder. E Spiritu ta riba mi, lo ta riba bosnan. L'e ta riba bosnan, i kosnan maravioso lo pasa. E di el a ungí mi, awe bo ta wòrdu ungí, ruman, pa proklamá libertat na esnan oprimí, kuminsando ku bo mes. Señor ke hasi bo libra awe meinta di ayera, di pasado, di frakaso i derota, liber di pensamentonan destruktivo, liber di soledat, liber di debilidat. E ke hasi bo liber di kadenanan di bo mará, loke hende deklará riba bo, liber di kompleho, liber di negativismo. Awe ki baba den e mihó vershon di bo, di e bin pa proklamá libertat. Libertat, saka hende pa nan alkansá nan potenshal, lòs nan pa nan por alkansá nan yamado selestial. Bo ta kla pa un movementu di Dios awe mainta? E di ma bin a pasa e siegunan mira, no a bisa bo, Mi ta bai si bo mira kos ku bo no a mira promé. Mi ta hiba bo den mihó vershon di bo. Awe meinta i e movemento a bira pa tur hende. Ta p'esei evangelio a kuminsá bai na tur tribu, lenga i pueblo. E di mira mi ta bai hasié. E di boso lo risibí poder i boso lo testifiká di mi na tur tribu, lenga, pueblo. Ta p'esei awe meinta tambe tuma bon nota. E ministerio ta yama pa basha bou tur barera di tribu, pensamentu, ideologia, status soshal, ekonómiko, religion, denominashon. E ministerio aki ta non, laga mi bisa ki adenominashonal, no duna niun nòmber. E ta un movementu ora di poder, yamando hende di tur kaminar di bida sin importá bo background religioso, pa eksperenshá e poder di Dios pa salba, predikando evangelio eterno di salbashon i di speransa na tur hende. Den e nomber di Jesus. Mi ta alabá bo bemente, Señor, pa loke bo ta bay haci. E dia bo a bin pa proclamá e aña agradabel di Señor. Awe ke bisa bo mi ta bay cambia bo lamento den baile. Mi ta cambia bo tristesa den goso. Mi ta cambia bo derota den exito. Mi ta bay cambia den debilidad den fortalesa. Mi ta saca bo for di scuridad pa bo cana den mi luz admirabel. Bo no tabata mi yu, pero bo ta bira mi yu den e nomber di Jesus. Awe bo invita bo bin experiencia e poder di Dios. Si bo ke ricibi e poder aki awe meinta, si bo ke mira e obra di Dios den bo bida awe meinta, bisa, Señor, ta mi, haci mi liber awe, Señor. Haci mi mira cosnan. Habri riu den mi desierto, Señor. O Señor, habri caminda pa mi, o Dios. Esei ta bo e menta. Yama e numbernan di ora bisa, Señor, intervení. Habri e riu, hasi un kos nobo den mi bida, Señor. Asina aki nomas, hiba mi na e mihó vershon di mi. Hasi mi kana den mi yamado. Si bo ta e persona bo e menta, bisa, Señor, ta mi. Yama e number ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Ocho seis nuebe. 21 50 Awe ku tin mester di fortalesa awe. Awe bisando Señor ta mi, kura mi, toka mi, habri kamindanan Señor. Tin un bebe ainda porta di mi matrimonio a sera. Porta a sera riba un yu. Enemigo a hòrta fo'i bo. Mester el a hòrta fo'i bo para Señor a bisa mi a bin pa bo tin na abundansia. Mi ta bisa si awa seru kai. Oh, bo, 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 bo lo tin maishi, lo tin zeta, lo tin abundansia, lo tin blessing. Mi ta bay intervení. Tur hende a bisa, Señor, habri un caminda pa mi, Señor. Habri porta nobo, Señor. Saca mi fi loke mi ta den aki, oh Dios. Duna mi e awaceru, Señor. Oh, haci mi, Señor, haci mi, duna mi bida nobo. Hiba mi na e otro banda. Si esei ta bo orashon awe meinta, na promé lugá bin, pasobra Señor a bai impartí e poder den e sala aki awe meinta. Nos ta na Kaya Kolonel Kai Winkel number 30, kore for di Gosiweg pa Marinier Kazerne, na Radio Delta, kaminda katròl ta drenta bin aden. Bin! Mas i mas e ta yegando, práktikamente e sala ta yenando, pero nos lo habri, hasi stula mas serka, Spiritu di Dios por sigui move den e lugá aki awe meinta, den e nòmber di Hesus. Nos ta laba bo, Señor, bo presencia awe meinta. Haleluya. Yama e numero awe meinta, tres bia ocho. Abo bisa, Señor, mi tin mester. Hasi awaseru kai, o Dios. Mi posnan a seko, o Dios. Lagrima, o Dios, tin mi blokia. Mi bisa, Señor, awe meinta, Señor, ta mi, o Dios. Habri un kamindo, Dios. Habri riunan den mi tera seku, Señor. Hasi mi mira salido, Dios. Hasi mi mira lus awe mainta, Señor. Un bia mas. Yama e numernan tres bia ocho sero un binti i ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Mi ta bay buska un blachi pa mi tuma algun nomber ki bisa Señor ta mi awe mainta, Señor. Ruman bon dia, felis mainta. Aló, bon dia. Aló, bon dia. Bon dia, Dòkter Aisha. Bon dia, mi ruman. Mi tambe ta pidi Dios pa yuda mi. Bon dia, Dòkter Aisha. Sí, bon dia, mi ruman. Felis meinta. Dios bendiciona bo. Sí, Dòkter Aisha. Mi tambe ta pidi Dios pa yuda mi. Kon ta bo nomber awe meinta, mi ruman? Claudette. Señor Claudette bisa awe meinta, Señor. En ke kòrda ayera mas. O Dios, habri un kaminda nobo p'e. Mustr'é ku ta hasi un kos nobo den su bida. Ken mas? E Señor hasi algu nobo. Asina ki nomas, Señor. Hiba mi na e otro banda. Bo a primintí ku bo ta hasi awaseru kai. Bo a primintí mi lo tin maishi, lo tin zeta, Señor, awe meinta. Hasi algu nobo den mi, ruman. Bon dia. Bon dia pastor, mi ke pidi pa Señor hasi algu den mi bida. Oh Señor. Mi tio sobrino ta muriendo na Hulanda. Oh, konta su nomber obviamente. Vivian. Mi orashon ta Señor, kaminda Vivian ta obviamente tochi Señor. Permiti ku prome ku su wowonan sera. Si e no entrega su bida na bo ainda, manera e ladron riba e krus bisa Señor, mi ta rekonosé mi kondishon. Mi ta un pekador. Mi ta aseptá bo komo mi Salbador. Mi ta konfesá bo mi Señor. O Señor, mi ladron i abo bo bis'é. Ke por bisa bo e meinta ora den bo reino, kòrda riba mi. Señor awe meinta, kòrda riba Vivian, den e nòmber di Jesus. Ken mas awe meinta? Ken mas awe meinta? E bisa, Señor, ta mi habri riu, o Señor. O manda awaseru, Señor. Bèrdat, portanan a sera, Señor. Habri un porta awe meinta, ruman. Bon dia, felis meinta. Bon dia, ruman. Bon dia, mi Dios ruman. bendiciona bo, warda bo, Amen. Dios protega bendiciona bo. bo tambe awe Ya mi ta meinta. pidi Dios cu y mi ta pidi Dios enemigo ke kita mente fo'i dje. Pero mi no ta laga bai den su No, man mi den e ta. nomber di Hesus. Den tur e kosnan aki, mi ruman Astrid, bo ta mas ku vensedor. Tene bo fe den Dios. E sufrimentu aki lo no dura pa semper. Ningun mal tempu dura pa semper. Awaseru ta na kaminda, ruman. E ta bai habri riu den e desierto, e ta bai habri un kaminda. Keda pensa, nos ta res, Señor, Bo sa ki a pasa e ruma aki, o Dios. Habri e kaminda, o Dios hanchu, den e nòmber di Hesus. Ruman, bon dia. Bon dia. Ami tambe ta pidi Dios mesun kos. Mi nòmber ta Lilian. Linda, bo Señor ke bisa bo, Mi ta bai abri un kaminda pa bo. Bo ta kere esaki? Lilian, si bo por bin awe mainta. Tur ku por awe nos bai tin un manifestashon den lugá aki awe mainta. Señor a bisa, Boso no ta mira esaki. Ruman, bon dia, felis mainta. Felis mainta, mi ruman. Mi ta pidi Señor pa e abri un porta nobo nobo pa Gwendolyn su bida. O Señor, Bo ta Dios ku ta skucha. Bo a primintí nos, Señor, ku lo Bo habri e kaminda. I nos konfiansa, o Dios, ta kompletamente den Bo. Mi ta tuma un par di nòmber mas. Prepará pa bo tei na tempu, ruman. Wòrdu bendishoná den momentu di alabansa. Ruman, bon dia. Felis meinta. Bon dia, Pastor. Maria ta pidi Señor habri un kaminda p'e. Oh Señor, awe mainda bo skucha Maria su gritu, Señor. Bo a primintí bo ta bi, bo ta bi hasi algu nobo. Tin un hende ke mira kosnan no, tin un hende, Señor, bo ta pidi awe mainta. No keda pensa, no keda pegá riba ayera, no keda lamentá. En bes di lamentá awe mainta, no, e di, stòp di yora, lanta bo bin, bin risibí kosnan nobo. I mi ta bin mustra bo, bo ta kòrda el a bisa e hòmber, Bai na e kas di e alfarero, p'esei bin awe meinta, einan lo mi mustra bo un trabou ku mi ta bin hasi. Ruman, bon dia, felis meinta. Felis meinta, felis sabat. Felis meinta, ruman. Mi ke bisa Señor, ata mi Señor, habri kaminda nobo pa mi. Mi nòmber ta Siegfried. O Señor, Siegfried bisa bo e meinta, Señor. Intervení, habri un kaminda nobo Siegfried ta bai meinta, Señor. E ke bisa bata mi ki, Señor, yena mi mangasina, o Dios. O Dios, riba tur kos manda, ba primintí nos ku den e dianan aki lo bo manda awaseru. Ruman, bon dia, felis meinta. Bon dia, mi ruman. Amen. Pa ku Señor por sak'é for di loke e ta, habri un kaminda p'e. Anto mi ta pidi Señor tambe pa Sherry ku un kolega stimá ku ta den hospital, ku Señor por habri kaminda p'e Oh tambe, Señor, den nomber di amén. Cristo Jesús. Señor, amén, bo ta skucha na bo pueblo. I di boso lo buska mi, boso lo haña mi, ora buska mi di henter boso kurason, pasobra lo mi permití Boso haña mi, yo bo ta mira telefòn no ta para keta we men hende mester di Dios Señor move bon dia ruman felis meinta. Bon dia ruman Aisha. Bon dia mi ruman. Brother Martin Bon dia bendishon mi pa ruman felis meinta. hopi aña. Mi ta pidi pastor pa nos por hasi orashon pa ora di poder por haña su kas su kas mes pa nos por ora pa nos por alaba un tiki mas mihó. Amen. Ku Dios Ta pidi bene. tur e rumannan pa hasi orashon paso. Nos casa tata. Amen. Ta spera cu nan Haña mas forsa i pastornan tambe por uni forsa pa nos haña e orashon mas fuerte pa nos por logra nos kas ora di poder. Amen. Dios bendiciona bo amen den nomber di Jesus. Señor, bo ta Dios. Provee tur cos segun bo rikesa den gloria. Dios bendiciona bo amen. Mi ta invita hendenan cu personanan cu tin mester di oracion intenso. E spirit cu mi spirit di Dios ta. I dos of tres bin di akuerdo, Señor di pidi kualkier kos, lo E hasié pa Su nòmber lo glorifiká. Ma mir'é pasa siman pasá, nos a mir'é pasa djadumingu, mir'é pasa dia di Señor, djasabra. Ruman bon dia, felis meinta. Felis meinta Dòkter Raichel, Corinel nos Sommer. Mi kier a pidi Señor pa habri kaminda pa O Felipe famia Señor, Sommer. o Señor, habri kaminda awe meinta. P'e ruman aki tur su famia awe meinta, Señor. Oh, you are moving in this place right now. Nos ta prepara pa pasa p'e sala awe meinta. Ta tuma e ultimo yama. Bo por sigui yama awe meinta si tres bia ocho sero un bini. Bo ta mira e pueblo ke hasi orashon. Hopi di boso, boso por yega awe meinta. Ke mina dos of tres ta reuní. Nan tabata den e aposento haltu huntu ora e Spiritu di Dios a baha riba nan i maravia tuma lugá. I mi ta konvensí nos den e era di ku Señor ta ripitiendo e hazaña aki. Hopi no ta sintié, nan sa. Al kontrario, nan pensa ta fuma bo ta. Tin hende ta pensa ta brua ma brua asta. Bo ta ei. Ora e Spiritu di Dios kuminsá, nan a pensa ta fuma e nan kita. Nuebe ora i meinta, dies ora i meinta, no, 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 tin hende fuma aki. Ta hende yená ku e Spiritu di Dios hasiendo kosnan bisa loke Señor a manda hasi. Señor a bisa, Mi ta bai hasi kosnan, mi ta tuma e obra den mi mes man. Mi ta traha fuera di kustumber. Mi ta bai hasi kosnan nobo. Mi ta duna bida nobo na metodonan bieu. Mi ta bai habri kaminda den e nòmber di Hesus. Haleluya, Señor. Danki pa bo obra, Wemeinta. Ta tuma e ultimo yamada, Wemeinta. Bo ta sigui mi number tres bia ocho sero un binti i tambe ocho seis nuebe binti un sinkuenta. Mientras nos ta pasa p'e sala, Wemeinta, invita e rumannan bin na tempu. Ey, bo sa kon blessed ta alabansa i adorashon? Pa bo no mes nada nada di adorashon i alabansa, Wemeinta, ruman. Dios bendiciona bo. Esta mi ultimo yamada wey mei mi pasa p'e sala. Oh Señor, there's gonna be a release of power today. Nos ta siguro Dios, bo ta bes e diferencia wey mente you are here. Bo ta aki na wey mente you are here God. Oh Elohim, yes God. There's going to be a release of the supernatural right Bo ta now. bai tin The Holy manifestacion, Spirit is about oh to move in this Señor. place like never before. Yes God. The power of God is about Nos to ta touch you kla, like oh never Dios. before. The power of Toca God is move, about to Señor. heal you like never before. Un bia mas, bo por sigui yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. Lift up your voice and just exalt the name of Jesus Christ. There is a release of the supernatural. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Reign, reign. There is none like you, Lord. Ancient of days. Ah, reign, reign. Oh, you are God. Elohim. Ancient of days. Oh, reign, Lord, reign. For there is none yeah, like you, Lord. Ancient of days, oh, reign, oh, reign. Everybody sing it now, say you. Elohim, yeah. Roma, Roma, Koshabaneba. There's a release of the Supernatural power right now. Oh, sing it again. You are God. Elohim. Ancient of days. Everybody sing it. Sing reign. Come on, sing it again. Say you are God. Say Elohim, yeah. Ancient of days, yeah. Say reign. There is none, Jesus. I've searched all over, there is none like you, Lord. Ancient of days. Reign, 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 reign. You are God, say Elohim. Ancient of days. Oria mama sotare boro kosharo. There is no Lord like you, Lord. Ancient of days, yeah. Reign, reign, reign. Say you are God. Elohim, yeah. There is none, Lord, there is none like you, Lord. Ancient of days. Come on, all over this place. Say, reign, reign, reign. Hey, ancient of days. Say, hey. Lift your voice and say, reign. Reign, Jesus. Ancient of days, yeah. Come on, lift up your voice and sing it. Hey. Ancient of days, yeah. Everybody sing, reign, reign, reign. Ancient of days. Say, reign, Lord. Say, reign. Ancient of days. Reign, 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 reign. Ancient of days. Hey. Reign, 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 reign. Reign, Jesus, reign. Let me hear the church sing it. Ancient of days. Reign over our marriage. Reign over our life. Reign over our finances. Ancient of days. Ancient of days. Everybody, ancient of days. Say reign, reign, ancient of days. Ancient of days. Oh, reign, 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 Jesus, reign. Ancient of days. Reign, reign, ancient of days. Come on. Come on, lift up your voice. Come on, lift up your voice. Oh, ancient of days. You're the ancient of days. You're the ancient of days. Oh, ancient of days, reign. Put your hands together for Jesus. My soul says yes, says yes, say yes. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes to Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light, be my way, be my will. Oh my Lord, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, everybody, everybody. My soul says yes. Say yes. Say yes. Say yes. Say something to me. Tell me something. My soul is ready. My body's ready. My soul is ready. Whatever you say, whenever you want, what moment you choose, please do it your way. And tomorrow, do it your way. I don't want to struggle with this thing. Do it your way. If you promise to abide with me, Lord, then I will serve you for the rest of my life. If you promise to stay with me through all the darkness in life, just give me a word that you stand by me. You're the helper for the helpless. You're the shelter for the homeless. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué desesperarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué cuestionarle? Y aunque no entienda lo que sucede, vivo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Soy bendecido, duermo tranquilo, yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué Desesperarme. Na, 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 na. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué cuestionarle? Y aunque no entienda lo que sucede, vivo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Soy bendecido, duermo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué desesperarme? Vivir, na, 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 na. Dios siempre tiene el control. ¿Por qué atemorizarme? Dios siempre tiene el control. ¿Por qué cuestionarle? Y aunque no entienda lo que sucede, vivo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Soy bendecido, duermo tranquilo. Yo vivo en paz, porque Dios siempre tiene el control. Porque Dios siempre tiene el control.